مستقل. Brilla en la oscuridad. Póngalos abajo de la cama o cuando se acabe de noche, vayan afuera o aquí adentro, no sé, pero hay de distintos colores. Hay transparente, verde, rosado, amarillo, morado parece que hay. Parece que azul. Parece que multicolor. Mira. Parece que hay rojo, blanco, verde oscuro. Parece que hay negro. Parece que hay celeste. Parece que hay. Parece que hay rosado igual que este, pero más platito. Parece que hay morado. Parece que hay morado claro o pastel, no sé, o muy oscuro, sí. O parece que hay amarillo, pero fuerte parece que hay café. El color de jeans, parece que hay de todos los colores. Esperen un cachito. Parece que mi hermana me dijo algo. Y que mire. Parece que no le gustó una ropa de ella. Parece que... Espera. Es una